Kabu hpa kamung kaja, Karai mungga zinghkri byin ra kaw na hkalum la nga ai law. Marku a kabu gara shiga laika daw ba 16 kaji 15 hte Roma ni kaw shagun dat ai laika daw ba 15 kaji 20. Bai shi shanhte hpe, nanhte mungkan ting chyam hkra hkawm sa wa nna, shinggyim masha amyu baw shagu hpe dai kabu gara shiga hpe hkaw dan mu. Rai timung, Masha Wa e gaw da ai npawt ntsa e n kahtap u ga, Hkristu a amying n na yu ai shara hkan e dai kabu gara shiga hkaw dan na, ngai nan myit makun nga nngai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau ting htum karai. Hkristu tsawra ai hkawp jim ban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga, kabu gara shiga a kap masat ngu ai mungga hte bai n-gun la ga. Jep ai tara prat na Karai amyu sha ni gaw Yehowa Karai hpe sadi dung ai hte kangka madat mara nga jang ram sai. Sasana kandang shanhte hta n nga ai. Chyeju tara hta bai shangai nna shaga la lata da hkrum ai ni gaw, sasana lit magam kandang lu ai ni hkrai re ai. Dai majaw, Israela ni gaw Karai a san seng chyoi pra tengman rap ra lam hpe sha sakse tai nga ding yang rai ma tim, anhte Hkristan ni gaw Karai a tengman rap ra lam hte rau, shi a mauhpa tsawra shawang myit chyeju hpe mung kapyawn nna shadan dan sakse hkam len shalai ya nga ai ni re. Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni galaw sa wa ai, mung masa, hpyen masa, sut masa, hpaji masa, shinggyim nga pra masa, shingni masa myit mang lam ni yawng gaw, tengman ai Karai Kasang a tara rap ra lam hte tsawra shawang lam mahkrun lahkawng kaw hkridun ra ai re. Mungga npawt la da ai Marku 16:15 gaw, kabu hpa kamung kaja Karai mungga zinghkri byin ra a ga baw chyum daw rai nna, Roma 15:20 chyum daw gaw, kasa Pawlu a sasana ladat kasi langai mi rai nga mali ai. Sasana masing ni law malawng gaw, nawku hpung shing n rai kamsham sai hpung masha dinghku langai ngai kaw npawt la ningdi nna, sasana galaw sa chye ai rai tim, kasa Pawlu gaw Hkristu hpe tsep kawp n na ga shi ai ni kaw she madung sasana majen je sai wa re hpe mu lu nga ai. Hkristan mungkan gaw hpung up hpung woi ni, Karai masa chyum masa sharin sara ni, Karai mungga hkaw tsun sara ni, kabu gara shiga sasana sara ni, hpungtau hpung salang ni, kyu hpyi ninghkring ni, ja gumhpraw hkungga madi shadaw nang ai sut bungli madu ni, myit hpawm hkungga shanglawm nang ai hpung shawa ni hte byin tai nga ai shinggyim uhpawng kaba re. N bung ai chyeju hta hkan nna n bung ai lit magam hte n bung ai jit shara kaw na shanglawm ai ni rai ga tim, yawng gaw matsaw gumgun daju hpan ningsang madu a dinghku nta masha ni hkrai rai nga ai. Ndai lakhtak ndai prat ladaw gaw, sasana galaw ten madung re ngu ai lam hpe lai sai bat hta mung jawm na la saga ai. Sasana ngu ai hta, tara tengman rap ra lam sasana hte kabu gara shiga sasana hpan lahkawng hte re. Karai Kasang gaw Hkristan uhpung uhpawng hku nna, ndai mungkan hta dai sasana hpan lahkawng hte hpe woi awn galaw nga ai. Tara tengman rap ra lam sasana magam kaw, mung masa, hpyen masa, sut masa, hpaji masa, myit mang masa, shinggyim nga pra masa, up hkang woi awn masa, pawng ring masa lam ni lawm nga ai. Kabu gara shiga sasana magam lam chyawm gaw, masha wa a myit masin wenyi hpe ndai prat a kamhpa shara hte htawm hpang prat a myit mada shara pahkam woi madu ai lam rai nga ai. Dai majaw, kabu gara shiga sasana ngu ai gaw, masha wa hpe Hkristu hte shachyen ya ai lam, masha wa a kraw salum de Hkristu a mungga len bang ai lam, sumsing lamu a mungdan nli gat hkai ai lam rai nga ai. Hkristu a hkye hkrang la ai lam kabu gara shiga sasana a ayi ngam ginra gaw, Hkristu hpe tsep kawp n na ga shi ai amyu sha hte ginra ni kaw madung rai nga ai rai tim, kabu gara shiga a zep tsi gap masat chyawm gaw, Hkristu n up shi ai kraw salum ni yawng hte Hkristu hta jahtawng n htu shi ai masha yawng hpe rai nga ai, ngu nna kabu hpa kamung kaja Karai mungga wenyi sha hpa len shalai dat nngai. na la ai ni yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Garai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Ndai mungkan ga hta anhte asak hkrung lam wa, ahkyak dinghtum ra ya mungga, san seng ai sak hkrung lam de hkawm sa na matu gaw, anhte chye na ten htu a mungga sha, anhte gaw kaja na, n kaja hten za shangun ai, myit jasat ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw sung nna, dai bai gaw gap la ga, Madu a mungga hpe hkanan hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na. Madu a mungga gaw kata du shang wa yang, na a myit hta loi mung zing da u. Anhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga majaw, anhte pyen de, anhte shadu la ga, anhte gaw kata na, n kata hten za shangun ai, myit jasat ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw sung nna, dai bai gaw gap la ga, Madu a mungga hpe hkanan hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na, Madu a mungga hpe hkanan hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na.